Nefolion Na hAingil. Ar ddiwrnod oera'r flwyddyn a'r gaeaf yn y pridd, mi deimla frichiau cariad yn gafael yno fi. Wrth i'r hAingil eiro'r cydynnau fel afon am fy mhen, Nefolion ymddangosa i gyfeiliant telyn wen. Mae'n hwn estyn gyda'i dwylo mwytho ngwallt a chrib y gwynt, hollti aur dros hen weddiau, a chanu can i'r amser gynt. I nŵlwch an chírig is sgwyfer an lá, hart timplarm, arim barog an chrá. H'aingil e canna le ceol na clár si, a láfa my chrúig, iad á círa is á fi. Glórtha na h'aingil chúm an ngui, salam is áráin ó na leitheanta a bhí. Nadolig llawem? Nollaig honna.